Hi guys, Katie and Shu. Bhualam sa fát a curro over fad chuig an Tinál Dernach a bheits a gwen Erlina le coon of day agus bavralam sa comana sin mobhuichas a gawalin a moontori agus fuirin na scola fad atá taréis na físeán iontacha an alín star na seachtaine na cluichí crecáilte na brethléanta na padracha agus cholarod bio eile a chur na moontori thugamse. Níl sé éiscéir na múntóir fada bheith Somália agus ag gobar ón baile, but tá muide ceapa gur dhéanamar job cecolóir agus gur an tinál go dastíobh se fad, so mo bhuichas le na múntóirí fad agus fuirin na scola. Comála sin bhrálam bachtaí ionach saoire a thuirt Steve agus tá súlagam go bhfuilinn sibh an tanamhas an saoire, há bhí eile gan a bheith ar scol agus bígí sábháilte agus cuaramach dar nóí. Agus an rud dearnach go bhrá lumsa cion mé hain agus dahi, slán mór méalta go rála nar rangana ar sicíní beaga ó ranga sé, támad anamhrónach nar airí linn an cúpla mí dearnach i dhéanamh leabhar scol ar nós gach múntar eile, ach go háirithe ranga sé, tá a gin céico dachar is a bhí sé urbse agus fágáil an scola ágáil i slí Saith Dakar. So gwymod gach rá arb sa bhean scol agus támud cínta go bheic mud sibh timp na scola péis scéile agus bhrálinn just ar muchas a gabháil na tiismóirí agus na páistí agus támud really scetamínach taachtarrás a mí man fóver ní deir mí lunas a chun sibh ar fada eáil. So bhíoh saoire ionach áling a gcuibh. Páidir ná máideanna in na mnéthir agus a bhic agus an spurd níú amen. Aia tá grá a go dom, bíon tuam de lá iste ihe, bhhálam grá a chuirteid gach nóméid déon le, bhhálam tú a heasamh a athir cariglam. Amen. Fáistí na mar chun rás isce aanamh aniu a ceanrún in beag difriúil, tá spún si wet.
Caithfí tú an spúnse a lína le hiisce agus ric go dtí an buicéid eile agus an hiisce a iompar leat. Tá an cléad a thart nuair tá an tuisce a lig imi an meabhair seo. A raibh lom. Hi guys, tá cléthe eile a gom díomh an seo. Tá airí agam, stucky, mála pónrán, banana agus gá marc ar áte freisin. Agus trasna an sin, tá cearcail agam. Caithfí mé aig a chruthú trasna an sin ag buint úsáid as an stuff seo a lig. Níl cead agam ach rud amháin a iompar ag an am. Ar aig lom. Aig, áling agam. Díomh ífan seo, ní credim goil an scóil bliana beag le ceart, Tá siúil gom go gachtain na slán sa bháilte sa bhaile agus go banfi sibh taithna bhasans éire, Tá méid tú go mór sibh eicáil a míd ar fór. Iniu tá méid chun choirú bláthna a chur le chéile. Buin trí las, go n-éirí libh, slán! Díomh, is mis bríd, agus be gá thuganmh ólaíochta a dhéanamh gom libh inniuh.
So mar sin tá sun go muise tanna bhasú agus a bhé linn. I dúrgan a bheith héin beag skittles ag tastalhait agus pláta agus isce. So dúis go na skittles agus curmí timppel imime an fláta iad. Duna míid iirecht dahanana a bhasco na chéile ans go mín dahanana difriúla sit an acaile na chéile. Má an san tá míid chu an tuisce a ghirte isteach I lár an fláta agus má hagan éon skittle amachchas a áit iad a bhrúisteach a ríist ans go mín an circle go mín 6 an circle agat. Agus muna gapan tú go levéil an tuisce ard golóir is féidir braoín beag eile a ghirte isteach ar bhór. Nuair tá sé sin dianta, fíoch ar na dahanana. Agus cí sibh na dahanana ag measca leis an tuisce. Tá sé ag tús agus mar sin tá an da ag idir lehan isteach ach níl na dahanana measca le na chéile néchar mar chin sibh. So mar sin targan beag sin plí buin túsáidas isce, pláta agus skittles. I dúrgan a bhfuair dó, tá cúpra ag tastáil ar dúis beag syrup, ola agus isce. Chomáile sin tá glunne. Nis tá chun lech chapáin syrup a chuirsteach sa glunne ar dúis. Úsáid mé cúl na spanóga chun é seo dhéanamh a sin níos fearrthaibh dúirte de ag an 10 mil gan é chabhaisteach an dhéanamh go 10 mil. Agus inis tá lechapán de syrup stigin san hana féin. Glan men spúnóg agus an próca ríist, agus inis lechapán isce, agus an rodíirech chéan fósaigh úsáid cúil an spúnóg chun an lecht a bhfuilú síos agus é dalisteach agus é buaile an syrup. So mar sin isteach leis an tuisce, 10 mil, agus hana féin cí sibh tá an tuisce ag titim isteach sa syrup ach tá an ráfsre scoilte na chéile fós, mar sin ní bhascan siad le na chéile, níl an syrup ná an tuisce ag measca. Nis tá an tála techt se an tríúrad. Tá míid chun méid céanna ríist, agus an rodíor céanna cúil an spúnóg chusáid, agus go 10 mil é chuirte isteach. Rodíor céanna chun an rudidir fad a bhfuilú síos, crín díorchan sa cín sibh gúil an ola ina hra féin. So nis tá trí srágan, syrup, isce agus ola, agus níl ag measca. Ó haibh dlúste tá ceanna bháin níos trimme agus mar sin de. So nis tá trí rud beag puchas as go an sa tá téiste bháin aráiste, tá bán agus tá beorfiacla gom. Nis an beorfiacla beag sé buir beag ró ada, mar sin brismíide le, é sin agus an ceistá go marbh cén srá ina snáise ar. So tá sé sin chun snámh ar an chiad ceann. Cén srá ina snáise seo. Tá sé tris meach go tóin puil, agus an ceann dearnach cén srá ina snáise seo. Tá sé ag snámh san isce. Mar sin ó thaobh dlúiste tá trí srá iomlán difriúil. Agus sin éis tá bán é go bun, tá téascáin aráistas lár agus tá an beorfiacla ag snámh ar bhárnala. The bashi, so I'm the day of Rudy Geneva can chat and show a wrong in a tree as a car. So to me, she do skip all in you, Hunnish and Bishan, and he's Luha. To me, she then of skip all or stashing, shut the care stashing nugum. The Rudy eggs in the like Hamaka Gumsa is fair live show with Rudy Faney and the stashing Rylan. Skip all.
so. Rudeg Marcin, when my prashik and carvention, new McKay reached to me scusta. Stay levy in couple or needs more or one. Slang for one 3 last while. Call him Arabic. Gee a fátí agus fáilte chuig stair na seachtaine. An teachtain seo tá méid breanú ar an siomh Idirlín dúchas.caí. Tá an siomh seo anmhar fáta go leor rudí simúla ann agus tá muid chuna bheith breanú ar bailiúchán na scóil. Nis nuair héanta chuig dúchas.caí is féidir gaeilgeanú béarla a ranú mar hanga, bailiúchán seo tá bailiúchán na scóil. Nis rud is spríle seo ná, sna blianta 1937, 1938 agus 1939, Cru ceist ar páistí bunscoile de an áthart ar 2010 chun roinnt ólas agus scéalta a scríb bunne ar béal idir sin scéalta a chuúla na páistí ó beidir seandaoine a bhí ina gcónaí timpeall ar beidir seantis mothirí, sean chósanna agus an cúis gneann siad seo ná ans go mbeadh na sean scéalta seo ó fodó in éireann go mbeadh siad agan scríofa agus sábháilte go deo. Agus nach aonanta gur bhfuil sin go gneann siad é mar anois is féidir an iiritin scéalta a léamh agus a elam ó annach chuid scoilna timpeall na tíre. Mar sin is sin seo i maiile chun na scóil is féidir linn rud éigean na chóireadach beidir téime aroundú nó is féidir an dul agus áit aroundú. So fe seo gach in a scóil a rinne Ba héimiid ar chlé is fel an cúnta ranú ran áid me cúnta bhaile ach lia. Agus an sin is féidir leabhcháin a ranú. Nis im lá clia ní raibh a gceist, ní raibh an chahar a gceist. So é áit nach raibh sa chahar mar sin tá leabhcháin ann. Feicimid presentation convent Lucan faoi go agus Lucan B sin Lucan Boys. So just scóil na Galnaí, scóil na Múchalaí. Bin é níor bhá bhain scóil leabhcháin ag an am. Agus is féidir an dul seach agus in sin feicimid cóp den leabhar an seo an cóp leabhar a dúsáid siad agus feicimid an sean scríb nóirt an trustí lór agus ar dheis feicimid an méid atá scrífas cóp leabhar scrífa amach a rís agus mór an mar go chuig túsla bliana cha muidir roinnt ama ag scríomh amach rointas na scéalta seo nach raibh scrífa hena féin. So cén sin de mar an dhéanam ise cuardacht an focail Beaumont siúgad an scéal siosús. Arénos ar chlé a rís feicimid annacha na scéalta difriúla, Fairies, Hidden Treasure, Galore Hidden Treasure, Luttrell's Town Castle, The Devil's Mill, Galore the Eigsúla, agus is féidir an stop agus ceann léamh, mar hampla Patrick Sarsfield, bí mar fellow Queen Farshaw, agus is féidir léamh mé ar Patrick Sarsfield an seo. The name of the glorious Sarsfield, Earl of Lucan, is inseparably connected with the history of the district. Agus féidir an Lantaráig léamh mé ar Patrick Sarsfield. Agus tá scoil na Múchlainn seo an freisin agus running mé scéal simú local games hicac. So cén sort clí a dimmer páistí, cébéid but 8 beag nóg a bliana hin. First you get a chestnut and make a hole through it, and then you make a knot on the end of a piece of cord and run the cord through the chestnut. Then you say to the other lad, hic hack first crack, and if you break his chestnut, you are the winner of the game. If the 2 chestnut strings get tangled and you are quick enough to say Tangler's 3, you get the next 3 shots. So an imríonn sibh clí mar seo heile? Is tóg an imrí with clí misise conquers ar an gléithe seo, ach so feicimid rointas na clí céine, ach tá cinnta gur anna clí difriúla acu níor bhéin, telefís, rí níor bhéimar mar sin, níidir tugur shop chocht, feicimid Merlíní, so leironn si faoin gléithe Merlíní. Freisin tá go leor dus na scéalta seo scríofa as Gaeilge ní a leabhcháin ach raibh mé ceann ó cúnta comid cúnta chiaí agus scéal Granbergs. Feicimid an seanna Gaeilge seo an chuí gur scríomh Gaeilge sna tuchadaí sa dáthaí suas go dtí na chuigedaí. Ceach leor so bhí spotta ann seachas an litir H níor litir H ann a churbe agus feicimid na sean litricha. Ná bhí bórtha mar sé dachar é léamh sa scríomh amach ag duine an eile an seo. Scéal Granberg, bhí fear agus a bhain ina gcónaí in san gleann seo agus bhí lán antí de leanamh acu agus leanann sé roi. Nu mar dúirt mé an tús détá cuardach aanamh bunne ar téime, mar hampla meid suine fi cén téime bheith go maith agus iniu a fáistí ná lá éile naomh ón. Agus
Bhíodh lá eile naomh ón ceangailte leis an lá is fuide den bhliain. An lá is fuide den bhliain a bhí agan ar an domhnach caite an taobh lá is féad. Agus bhí go leor nósan agus tradiisiún ar an lá sin ag dul siar go dtí na Celtic agus an sin freisin leis an féile den naomh ón. So feicimiid mar chuirmisteach féile naomh ón. Feicimiid bhuaimid éimid an seo as Gaeilge agus tá nósan a bhain le féile naomh ón. Agus a rís scrífas seanna Gaeilge agus a fáistí tuairse fi deara go raibh scríbhneoirt álinn ag na páistí ar fad séars na Teochadaí. Ach mé sé go hinnta tá meic muid ar fad an scríbhar os na páistí sin. Agus feicimiid comhfuil an duine seo tá siad i baile chuslan mhéara ag an de chrucaí an múntar ná an túr is ban réalta bhíontaí an túr Rosary agus an páiste tá sunnaíonn seo bailthóir na moire ní bhorchada nó ní bhorchu agus as an fáile an hirdí agus fáisné seorcín seo fuairsíonn scéal seo ó Seán ó Morchada spéidir ahar nó dadó. Agus a réon os céir faoin scéal nósan a bhain le féile naomh ón fórs an tóla seo ó Seán ó Morchada sean baile le baile an nasa baile chuslan mhéara titin féile naomh ón ar an 24 lá de bhí meh. Is féile aglaise é agus féile náisiúnacha leis. Tá lá nós ag baint leis an tróna roimh ré. Lastar tinte cnábha ar an daobh den glórdín as a dagan an bhuí I dros gorachaí an deatach traslan na porca agus lean séráid. Sin an bin an príomh siam le féile naomh ón fi go leor tinte cnábha lasta ar an ihe seo fadó. Agus fós lasan siad tá sagan bhfuil an nós fós an láidir an anna cuid áitna sa tír ní an seom lách lia. Ach an áte eile beidir go ceist ar bredismóir. Sin rud eile bredismóir so beidir go meic sim ag agamse beidir brandú an bhfuil aine Gaeilta live in san bailachán seo. Mar sin an raibh do bhhámón nó diadó nó beidir do sin seanmháthir nó de sin seanathair an raibh sítan ar scoil in nídig tucha 7 nó nídig tucha 8 áit aigen in éireann seansmhá go raibh agus tháinig mise ar mo cheanantal. Agus ag scríb scéal hí sa dibredáin in nídig tucha 8. Mar sin is féile brandú ar fud na tíre chun beidir áit in ar tógu dó pismóna de cheantismóí a aimsiú. Tá na cúntaí ar fáil an seo. So déit tú annach chuid spríomh agus an seo ag léibh na seanscéalta ó páistí chábhíon deag díos in nídig tucha 7 agus tucha 8. Sin é sláán na fáistí. Díobh fáistí. An Sarah tá an. Agus ag an aimseáid an bhliain, feicimiid féileáin ag etal timp na háta. Agus is bralam sa bheith brandúirthú leis na dachanna álan orthú agus na dachanna difriúla ar na scíhan. Ach ní bhíonn siad a gcónaí mar sin. I dosach bóra, bíonn siad mar seo. Agus is just a fóta seo, is féidir 5 cruimh cabáiste nó bulb nó spigneantan sin coppla anam difriúla atá agan orthú a eiscint ag bog a thart. Tháinig siad seo ag maithach an tatan se chatte agus bhí siad beag bídach. Agus a rinne seachtainna feice sibh ar bhun an sin, tá bí a híos ar bhun, tá siad tréis a bheith ag ithe agus ag bog a thart agus orintanta ag trid ach den lá ar fad bhíonn siad ag dul suas agus síos agus timpeall an puta. Agus tá siad ag fás, agus ag fás, agus ag fás. Agus an sin ag an caiiciise, tá siad chun dul suas go dtí an bór, agus tá siad chun fannach dain, agus bé siad iste i cocoon. Agus fanna siad an sin mar sin a bheith coppla lá. Agus nuair tá siad mar sin tá mise chun iad a chuir isteach in angach speisialta, agus an sin tréis coppla lá eile, bé féileáin ann. Ach feic ar thuis. Tá beirte chu a bugad annach chuid aniu agus tá siad ag trid is a trid. So tá mise chun greengrafan a chuir cheola chu Katie agus iad ag fás ga cúpla lá chuir mé iad a Katie agus go féile iad a chur ar an Instagram. Agus má tá drathar nó drifúr agat in iad an fiolga. Cumad súil ar an dojo mar ben mé héin agus Jill ag chur sús greengrafanna agus bhí sean just a spigneantan ag bug a thart agus ag athrú agus ag fás den céad cúpla seachtain eile.
agus an siad fecimid ag an beidir 3 seachtain eile beidir, bei féidir chan agan. Díomh imar an seo tá siar go gachna go má tám chun breithléonnta na seachtaina a ógartíomh inniu. I rang Jill tá brethla ag Joshua. I rang Karen tá brethla ag Ruth agus Susanna. I rang Grania tá brethla ag Hugh. I rang Diane tá brethla ag Leila. I rang Emer tá brethla ag Cillian. I rang Deirdre tá brethla ag Seth agus ag Rian. I rang Cueva tá brethla ag Rowan agus ag Joy. I rang Lurchan tá brethla ag Jack agus ag Isabel. I rang Niamh tá brethla ag Ciara agus Aisling. Agus I rang Daithí tá brethla ag Connor agus Stephen. Brethla sanna gcuibh ar fád tá suala go mhaith lá ála na gcuibh sa bháile. Slán, maisibh!
Díomh fáistí, tá mé chun ritríd leitheanta brethe an tairí. Tá annach chud páiste le leitheanta brethe. So, má tá lá brethe agat agus má léon machta anam seasus agus gcuimiid lá brethe hanachad. Dara ó Carol, Rabia agus Sophie in an bheoga. Éivin Kieran í Chonarán, Liam Oscar Keane agus Evan arang Jill. Arang Diane tá James, Charles agus Connor. Amy, Emma, Oisin agus Sean McLaughlin arang Eamon. Arang Jacinta tá Tyler, Adam agus Robin. Arang Emer tá bretha ag Jessica, Leila, Ruan, Emma agus Connor. Arang Deirdre Chiara tá bretha ag Lily agus ag Connor. Arang Deirdre Ariel arang a trí, Joe, Kyle agus Éivin. Arang Cuiva tá bretha ag Daniel. Arang ag Cahar Aisling ag Willow agus ag Isabel agus arang Lurcan ag Dara. Arang Éine tá bretha ag Sean agus ag Peter agus arang a Cuig tá bretha ag Evan. Arang a sé tá na páistí seo ag casa 30 bliana d'aois I mí úl go bhfuir Earn, Michael, James, Green, Keane, Anna, Oisin, Keane, Alex, Robin, Lauren agus Daniel. So, lá bretha tháinig gaobhse fad sin mí úl agus be mé raiscin tamlín le mí lúnasa. Seid na leitheanta brethe a gur mí lúnasa tá annach chud ann, tá éistí go cuaramach. Noah Mac arang Karen. Sophie arang Jill agus an lá céine tá bretha ag Eric agus ag Alex. Arang Chráine, Daniel agus Max, arang Diane, Michael. Cleena agus Jack arang Eamon. Lista mórfada arang Jacinta, Eddie, River, Ruby, Beth, Evan, Duran, Amelia agus James Mac. Arang Adó rang Emer tá bretha ag Nathan, Duran, Callum agus Ruby. Agus arang Adó rang Deirdre, Killian, Liam, Nathan, Maeve agus Robin. Fuil sústair an sin go rang a trí rang Deirdre, Saoirse Ariel, Evan agus Leila. Arang Cuiva tá bretha ag Ellen Katie agus ag Andrew. Arang Aisling ag Emma agus ag Ruby. Arang Lurcan, Cara agus ag Faye. Arang Éanna, Sean O'Leary, Jack, Saoirse agus Danny. Agus thug mé finneara go bhfuil bretha ag Danny agus ag Alex an lá céine agus is stratharacha iad. So be kosher ulmhór an sin ag muintrí rian an lá sin. Agus an sin a rang a Cuig rang Niamh ag Caitlin agus ag Ben. A rang a sé tá na páistí se fad ag casa 30 bliana d'aois cógordachas Liv, Cuiva, Jack, Ellie, Rachel agus Dylan a rang Chahi, agus a rang Katie, Sean Os, Lee, Cuivaní Chahasí agus Katie. Lá bretha tháinig fad tásúla go méid deise goh céileúir I dhéanamh, céileúir ceart I dhéanamh lever gorda agus ever glan. Ban tanna vas.